Halo semuanya, kembali lagi bersamaku. Kali ini aku akan bahas kalian udah lihat kan? Sebenarnya itu nggak boleh tayang di TikTok. Apalagi itu nggak boleh ditengok engkau umur 5-10. Aku tuh males ya kalau tengok itu, soalnya itu privasi wanita atau cewek. Jadi stop normalisasikan kayak gitu. Apalagi ditengok sama laki-laki. Jadi stop kayak gitu. Saran aku, mending nggak bikin video kayak gitu deh. Oke segi. Tuh aja next. Cerita apa lagi?